Yonsei University from Korea. I came here. I want to see some collection of this museum. I heard some researchers also visit here. Maybe you can give me some information of this museum while inside later. Thank you. So Kak, Kak, ini Dinda dan dia mahasiswa sejarah dari Universitas Yonsei di Seoul, Korea, dan dia dengar bahwasanya di museum ini tuh ada banyak banget figur-figur purbakala dan mungkin nanti kedepannya Kakak bisa membantu Dinda untuk menjelaskan figur-figur apa aja yang ada di dalamnya. Baik, selamat siang dan selamat datang di Museum Purbakala Sangiran. Saya Syarifudin yang akan menjadi tour guide Anda kali ini. Enjoy. And so Dinda, this is Syarifudin, and he will be the tour guide of your journey in this museum, and he wish you could enjoy the journey. Berada pada planetarium section, yaitu menampilkan tentang proses terbentuknya bumi dan beberapa koleksi figur seperti contohnya inti bumi ini bisa dilihat. So we have come to the planetarium section in which there are displays such as planet formation, and one of them is this Earth figure, and this is the core of the Earth. So can you tell me about the layer of this Earth figure? Bisa nggak Kak dijelaskan tentang lapisan-lapisan dari buminya? Baik, akan saya jelaskan. Bola bumi terbuat dari awan panas yang membeku pada permukaannya. Inti bumi saat ini masih berupa magma pijar, yang lapisan bumi terdiri dari yang pertama ada kerak bumi, yang kedua ada mantel, yang ketiga ada inti bumi. Magma pijar sering keluar menembus aktivitas vulkanisme. So basically, the Earth globe was made from hot clouds in which solidified on the surface. Its core is the magma, and then there was the crust. There was also the mantle, and then this is the Earth core. And magma often come out of the Earth, called as a lava by volcano activities. What about the continental drift? Kalau misalnya dari pergerakan kontinen, gimana Kak? Baik, akan saya jelaskan. Bumi kita adalah batuan raksasa. Meski permukaannya padat dan dingin, inti bumi adalah bola logam yang terus mencair karena sangat panas. Di atas aliran panas inilah muka bumi yang kita kenal sebagai lemah-lemah tektonik mengapung dan bergeser dengan kecepatan rata-rata 2 cm per tahun. So the Earth nucleus is like a liquid ball, and it keeps the tectonic plates on the Earth's surface moving, and the speed of their movement is around 2 centimeters per year. Thank you. Untuk selanjutnya ada tentang skala waktu geologi. Dari mana kita mengetahui sejarah bumi? Setiap lapis batuan merekam cerita tentang pembebakan alam. Para ilmuwan membacanya sebagai skala geologi. Dengan mempelajari unsur-unsur penyusun batuan, pergerakan bumi dapat dilacak, juga peristiwa-peristiwa katastrofik yang mengubah lingkungannya. So the long history of the Earth, the scientists use geological layers as a scale, like this one. And each layer composition signifies a geological event so great that it changed the composition of the Earth and its flora and fauna. Oh, okay. How about the Earth evolution? Kalau misalnya dari Earth evolutionnya gimana Mas? Sorry malah kalau dari pembebakan bumi itu gimana Kak? Baik, akan saya jelaskan tentang pembebakan bumi. Sejak terbentuknya 4,4 miliar tahun silam, planetnya terus bermetamorfosis. Kehidupan yang pertama muncul sekitar 600 juta tahun yang lalu. Dalam periode panjang itu, spesies kita, manusia modern baru menginvasi bumi selama 10.000 tahun. So, the Earth was formed 4.4 billion years ago and keeps on changing since then. The scientists estimate that the earliest life rose around 600 million years ago, and Homo sapiens appeared around probably 10,000 years ago.
see how's the process of this figure could turn into the fossil. Jadi bagaimana sih Kak proses seorang makhluk hidup itu bisa berubah menjadi fosil? Para ahli dapat mengetahui keadaan alam dan kehidupan zaman purba, terutama dari fosil dan jejak-jejak yang tertera pada batuan. Fosil dan jejak yang tertera pada batuan terjadi melalui proses panjang. Ketika makhluk hidup mati, sebagian jasadnya hancur, tetapi bagian-bagian yang keras seringkali terawetkan. Sisa-sisa ini lalu tertimbun endapan yang semakin tebal. Karena terbungkus endapan, ditambah dengan tekanan dan suhu yang meningkat, pori-pori bahan organik itu selalu terisi oleh mineral-mineral tertentu, terutama silika, sehingga akhirnya mengeras dan bertambah berat seperti batu. Itulah disebut dengan fosil. So, the expert could determine the environment and early life through fossils and traces found in the rocks. When an organism dies, its body is like this one. It's partly crushed, but the hard part is often preserved. The rest of the organism then buried by sediment deposits that getting thicker by the time. Some organic elements as well as the pores of this organism is replaced or filled by certain minerals, especially silica, later hardened and finally grew as a rock. And this is the final result, and this is called as the fossils. It has turned into rock. Adalah human and ape, jari jemari. Bentuk telapak tangan manusia cenderung datar dengan ibu jari yang bergerak bebas, dapat berputar dengan sendirinya. Hal ini memungkinkan manusia menggunakan jari jemari untuk melakukan kegiatan yang cermat dan rumit dengan tangannya, termasuk keterampilan membuat dan menggunakan alat. Ini adalah keunggulan manusia. Kemampuan bertutur sebagai akibat berjalan tegak, punggung manusia lebih tegak, demikian pula tulang lehernya. Karena itu, rongga mulut manusia juga mengalami perubahan. Pangkal tenggorokan menjadi rendah, rongga hidung meluas. Berbeda dengan kera, manusia tidak mungkin menelan sambil bernapas. Namun, manusia dapat bertutur jauh lebih baik sehingga menghasilkan bahasa. Dengan bahasa, proses belajar dan mengalihkan informasi menjadi lebih cepat. Dan perkembangan budayanya dengan sendirinya berlangsung cepat pula. Selanjutnya ada perkembangan otak. Dahi manusia yang meninggi mengakibatkan rongga otak di bagian depan atau frontal maupun samping parietal membesar volumenya dan dapat mewadai perkembangan otak. Otak manusia rata-rata 1400 cc, jauh lebih besar dengan berkembang strukturnya dibandingkan dengan otak kera. Oleh karena itu, kemampuan otak manusia yang jauh lebih besar, manusia dapat mengingat, berpikir dan mengendalikan alat-alat tutur berbahasa yang lebih baik daripada hewan manapun. Bipedalisme. Hampir sepanjang waktu manusia berjalan tegak dengan kaki. Proses evolusi yang terjadi sekitar 2 juta tahun yang lalu ini menjadi tahap penting. Sejak itu, manusia yang lebih banyak hidup di muka tanah dapat lebih awas terhadap ancaman, lebih mudah membawa makanan ke tempat aman, dan lebih terampil dalam memegang dan menciptakan peralatan yang penting bagi keberhasilan manusia. So, Dinda, we have come to this human and ape section. So, this is the finger. This is the structure of a human palm that tended to flap with the thumbs, which move freely, snipping on the joint. It allows humans to use fingers to do careful and complicated activities by hand, including skill to make and use tools. This is a superiority of a man. And then, yes, exactly. And the second one is the ability to speak. As a result of walking upright, posterior of human is more straight up, as well as his neck. Hence, the human oral cavity is also changed. The difference with apes, humans may not be swallowed while breathing. However, human can speak much better to produce language. And with language, learning process and conveying information became faster, and cultural development might fast continue as well. In this third section, this is a brain development.
it shows the rising forehead resulted in the development of frontal and parietal of human brain cavity. The volume is also developed. The human brain then become 1,400 cc in average. Human can remember, human can think and control speaking devices better than animal. And in this last section, we could see about the bipedalism, in which most of the time human walk upright with both feet. This is in both feet, and since then human lived in the land, or was more aware of the danger, more able to transfer to seek for food and seeking for a safe place, and more skillful at creating tools which are essential for the success of humankind. Thank you, Sarah Budunsi, for helping me in my study visit at the Sangiran Museum. Thank you also for Elsa for helping facilitate my communication. I hope we can meet again. Well, it's a pleasure for me to have a client like you too, Dinda, and I hope I can see you again. Jadi Dinda mengucapkan terima kasih ke Kak Syarifudin karena sudah berkenan menjadi tour guide-nya di Museum Sangiran kali ini. Baik, terima kasih Dinda. Jangan lupa ya berkunjung kembali ke Museum Sangiran. Okay. He also thanked you and wish you you could back to the Sangiran Museum in another time.